Love on the streets. The big lie. Ich bin in Bogotá, Kolumbien geboren und als ich 8 Jahre alt war, bin ich mit meinem Opa mit dem Auto ins Zentrum gefahren. Dort sind wir 2 Minuten lang durch die Calle El Cartucho gegangen. Die Calle El Cartucho war eine Straße, die damals das Zentrum des Drogenhandels und der Obdachlosen in der Stadt war. Seit diesem Tag habe ich mich immer für das Leben der Obdachlosen interessiert. Und als ich noch ein Kind war, habe ich mich zum Beispiel immer gefragt, warum diese Menschen in einer so kalten Stadt wie Bogotá leben und nicht am Strand. Und auch, ob Liebe auf der Straße möglich war. Bullshit. The line is long. A lot of people will fucking come. A few will enter. You know what I mean? Meinen ersten Kontakt mit einem Obdachlosen hatte ich erst 2014, als ich BERT kennengelernt habe. It was, let me tell you, when I met both you and David, I didn't know what to think, you know, it's kind of strange, you know. Ungefähr 2 Jahre lang hat er immer an Montags das Holz für unseren Kamin gebracht und danach haben wir immer ein typisches Snack aus Bogotá gegessen, der Pasabocas heißt. Firewood, you know, I thought they were going to give me some bottles or some cart or something. Bring me some firewood, you know, and I looked at him and beautiful Spanish and English and I, mamma mia, you know, I'm not going to lie. Beautiful broad, what the fuck? Are you kidding me? You got, even a blind man can see she's beautiful, you know? What? Yeah, you know, that made it even easier for me to take that fucking heavy shit, carreta, all the way to the, you know what? Nobody does that. You know, I used to have to park it sometimes down at the park and walk, you know, oh my God. But, you know, David's cool, but she's gorgeous. What the fuck? Ich wusste immer, dass wir eine Art Freundschaft aufgebaut hatten. Yeah, she was hot. She still is. Yeah, that made it even better. Ende 2015 bin ich nach Bolivien gezogen und dann haben wir den Kontakt total verloren. I always went back and I figured, you know, they'd come back on vacation or something, you know. And I used to take this animal up there and I was like, what the fuck? You know, sometimes I would just leave it at the Parque de los Periodistas and I would walk around and maybe I'd see them. But every time I go by the Sprach Institute and this, near in La Javeriana, I think of these guys, you know, German, you know, and I see these people coming out of there, speaking Deutsch, I'll be the same child. So every day, practically, I'm not going to say every day, but practically every day, because I go by the Sprach Institute or the Pasabocas. I love Pasabocas because of her. I said maybe one day I'll run into them. Jedes Mal, wenn ich wieder in Bogotá war, habe ich nach BERT gesucht. Aber nach so vielen Jahren habe ich einfach gedacht, dass er schon gestorben war. And guess what? God is fucking almighty, man. And he gave me a beautiful day that day. Und jetzt, nach 8 Jahren, habe ich ihn plötzlich wieder auf der Straße gefunden. Unbelievable. She remembered my name. I couldn't believe it. She's saying, I can't believe you remember my name. You know, look at that. We're both fucking remembering each other. Es war so schön, BERT wiederzusehen und dass er sich sogar an meinen Namen erinnert. What can I say? I still can't find the right words to say how I actually felt seeing her again after all these years. Besides that, you know, it made me feel good. My night was great. It was heaven sent, you know. But there's got to be a good word for that. But my intelligence isn't quite grasping it. All I know is I'm glad that I got to see her. That's it. And sometimes, you know what? Why ask why?
love to read books. Reading books is knowledge. Dante's Inferno, chapter 5. Nessun maggior dolore se ricordarsi del tempo felice e la miseria. No mayor dolor se recordarse del tiempo feliz y la miseria. ¿Sabís? No estén 10 años en un parque diciendo, uy, muy tarde ya. That, my friends, is life. Voy caminando en mi ciudad, soy de la calle, voy a buscar la calle pura, en la verdad, voy recorriendo a Bogotá. Quizás porque no soy un buen poeta, puedo pedirte que te quedes quieta hasta que yo termine estas palabras.